Assalamualaikum, video kali ini aku lagi pengen makan bakso guys. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Kita langsung cobain. Aku mau aduk-aduk dulu guys. Kita cobain guys, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.